In this video, I am going to deal with the poem of Casuarina Tree written by Turdette. Students, you will get the poetical lines explained both in English and Tamil as well, so remain till the end. To know about the author, Turdette was a Bengali translator and poetess from the Indian subcontinent who wrote in English and French. Her poems revolve around the themes of loneliness, longing, patriotism, and nostalgia. This poem was published in 1881 by Turdette. The poem consists of 55 lines written in 5 stanzas of 11 lines each. It has an autobiographical touch, that is, the happiness of her childhood days in India. She associates with the memory of the last loved ones, அதாவது இழந்த அன்பிற்குரியவர்கள், her dead siblings, அதாவது இறந்த உடன்பிறப்புகள், and people from her youth. இளமை பருவத்தில் தன்னோடு விளையாடின எல்லாரையும் இந்த போயத்தில் நினைவுக்கு கொண்டு வர்றா. Once she played with all of them under the tree. So the tree stands for the former friends and family members who are no more then. Okay, we will come to the poem. Have your text and pencil in hand. Or Casuarina Tree, written by Turdette. We are all familiar with the tree Casuarina. Chiefly Australian trees have scale-like leaves and jointed stems resembling horse tails. We will call this Casuarina tree in Tamil as Chauku Maram or Kattadi Maram அப்படினு கூட சொல்லுவாங்க. This poem begins with a description of the tree. Students, just imagine a large Casuarina tree in your mind. To understand better, especially poems, imagination is must. Then only you will get the essence and you will enjoy the poem. Students, ஒரு பெரிய சவுக்கு மரத்தை உங்கள் மைண்ட்ஸ் வியூவில் கொண்டு வாங்க. ஐ மீன் மனக்கண்ணில் கொண்டு வாங்க. ஓகே, ஷால் வி கெட் இன் டு த poem? Like a huge python winding round and round, the rugged trunk indented deep with scars, up to its very summit near the stars, a creeper climbs, in whose embraces bound no other tree could live, but gallantly the giant wears a scarf, and flowers are hung in crimson clusters all the boughs among, whereon all day are gathered bird and bee, and oft at nights the garden overflows with one sweet song that seems to have no close, sung darkling from our tree while men repose. Like a huge python winding round and round, the rugged trunk indented deep with scars, up to its very summit near the stars, a creeper climbs. Take this line first. A creeper climbs like a huge python winding round and round. A creeper is climbing the Casuarina tree like a huge python. Python, we all know it's a large snake. Winding round and round. Winding means curving round and round. The rugged trunk. Rugged means rough stem. Intended deep with scars. The Casuarina tree is full of very deep scars. Scars means marks. தழும்புகள். Up to its very summit near the stars. The tree has grown as if it is touching the stars. The poet says that the creeper has wound itself around the rugged trunk of Casuarina tree like a huge python. ஒரு பெரிய மலைப்பாம்பு போல் வளைந்து சுட்டி சுட்டி கரடுமுரடான மற்றும் ஆழமான தழும்புகளோட நட்சத்திரத்தையே தொடர அளவு வானுயர வளர்ந்த சவுக்கு மரத்தை சுற்றி ஒரு கொடி படர்கிறது. In whose embrace is bound, no other tree could live, but gallantly the giant wears a scarf, and flowers are hung in crimson clusters all the boughs among. In whose embrace is bound, that is, the creeper is climbing around the Casuarina tree, so in its embrace no other tree could live, but gallantly, that's very bravely, the giant wears a scarf. The giant here refers as the Casuarina tree. Wears the scarf, that is, the Casuarina tree is wearing the creeper as its scarf, and flowers are hung in crimson clusters. Crimson means red color. That is, all the boughs are filled with flowers in red colors. இப்படி ஒரு கொடி ஒரு மரத்தை
இறுக்கி அணைக்கும்போது எந்த மரமுமே வாழாது. பட் ரொம்ப தைரியமாக இந்த கேஷ்யூர் நட் ட்ரீ அதை சுற்றி இருக்கிற கொடியையே ஒரு ஸ்கார்ஃபாக அணிஞ்சிருக்கு. அது மட்டும் இல்லை, தன் கிளைகள் ஃபுல்லாக ரெட் கலரான பூக்களால் தொங்கி கொண்டிருக்கு. Whereon all day are gathered bird and bee. All day birds and bees gathered the tree, and oft at nights, that is often at night time, the garden overflows. Overflows means filled with one sweet song that seems to have no close. That is, one can hear sweet song from the garden, and it seems to have no ending for the song, sung darkling from a tree. While men repose, while people are taking rest at night time, one can hear the sweet song from the tree. இரவு எல்லாரும் தூங்கினதுக்கப்புறம் நைட்டு ஃபுல்லாக இந்த சவுக்கு மரத்துலேருந்து ஒரு இனிமையான பாட்டு கேட்குது. அதைத்தான் போயிட்டு சொல்கிறாரு, த கார்டன் ஓஃப்ளோஸ். தட் இஸ், இனிமையான பாட்டால் இந்த கார்டன் நிரம்பி வழிகிறது அப்படிங்கிறாரு. ஸ்டூடெண்ட்ஸ், in this para, underline the first line, like a huge python winding round and round. Here we find two figures of speech, that is zoomorphism and simile. zoomorphism, zoomorphism and simile. Next, come to the sixth line. The giant wears a scarf and flowers are hung. This is personification. Okay, shall we pass on to the second para? When first my casement is wide open thrown, at dawn my eyes delighted on its rest. Sometimes, and most in winter, on its crest, a grey baboon sits statue-like alone, watching the sunrise, while on lower boughs his puny offspring leap about and play. And far and near kokilas hail the day, and to their pastures went our sleepy cows. And in the shadow on the broad tank cast by that hoar tree, so beautiful and vast, the water lilies spring like snow enmassed. When first my casement is wide open thrown, at dawn my eyes delighted on its rest. Casement means a type of window. Dawn means early morning. Delighted means happy. That is, when the poetess opens a window in the morning, she is happy to see the sight seen by her eyes. On it rest means where her eyes stops. அதாவது ஏர்லி மார்னிங் poetess தன்னோட ஜன்னலை திறக்கும்போது தன்னோட கண்கள் தான் கண்ட காட்சியை பார்த்து சந்தோஷப்பட்டது அப்படிங்கிறாங்க. Sometimes and most in winter, on its crest a grey baboon sits statue-like alone, watching the sunrise. Sometimes, that is mostly in winter season, on its crest. Crest means topmost part of the tree. There sits a grey baboon. Baboon means a type of large monkey found in Africa and Asia. A grey baboon sits statue-like alone, watching the sunrise. It seems as if a grey color baboon is sitting on the topmost part of the tree, and it seems as if it is watching the sunrise. சில நேரங்களில், அதுவும் குளிர்காலத்தில், இந்த மரத்தின் கொண்டை பகுதியில் அடர் சாம்பல் நிற பபூன் ஒன்று, பபூன் அப்படின்னா வாலற்ற பெருங்குரங்கு வகை ஒன்று, சிலை போல தனியாக சூரியன் உதிப்பதை பார்த்து கொண்டிருக்கும். While on lower boughs his puny offspring leap about and play. That is, on the low branches the young ones of the baboon played leaping up and down. அதே சமயம் அந்த கேஷ்யூர்னா ட்ரீன் கீழே உள்ள பிரான்ச்சஸில் அந்த பபூனோட குட்டி குரங்குகள் தாவி விளையாடி கொண்டிருந்தன. And far and near kokilas hail the day. Here and there kokilas. Kokilas means a bird similar to cuckoo bird. Praise the day, that is sing sweet songs. குயில்கள் அந்த நாளை புகழ்ந்து இனிமையாக பாடின. And to their pastures went our sleepy cows. Pastures means lawn. Went means stroll, that is going in a particular direction. And to their pastures went our sleepy cows. And in the lawn, cows stroll in a
particular direction. That is, புல்வெளிகளில் பசுக்கள் ஒரு திசையை நோக்கி போனது. And in the shadow on the broad tank cast by the hoar tree, so beautiful and vast, the water lily spring like snow enmassed. Hoar tree means snow-covered tree. Enmassed means amassed, குவியல் குவியலாக. That is, near the snow-covered casuarina tree, there is a water tank which reflects the image of our casuarina tree, and in the water tank, water lilies spring everywhere like snow gathered. பனியால் மூடப்பட்ட இந்த கேஷ்யூர்னா ட்ரீ பக்கத்தில் உள்ள ஒரு தண்ணி தொட்டியில் இந்த மரத்தோட நிழல் விழுறது. அது மட்டும் இல்லை, இந்த வாட்டர் டேங்கில் நீர் ஆம்பல்கள் பனி குவியல் போல பூத்திருந்தன. Okay students, shall we pass on to the next para? But not because of its magnificence, dear is the casuarina to my soul. Beneath it we have played, though years may roll. O sweet companions, loved with love intense, for your sakes shall the tree be ever dear. Blent with your images, it shall arise in memory, till the hot tears blind my eyes. What is the dirge-like murmur that I hear, like the sea breaking on a shingle beach? It is a tree's lament, an eerie speech, that haply to the unknown land may reach. But not because of its magnificence, dear is the casuarina to my soul. Magnificence means grandeur. The poetess says, it is not because of its grandeur or majestic appearance that the tree is dear to her soul. Beneath it we have played. Beneath it means under the tree we have played. Tourette and her dear ones played. Here she remembers her sweet childhood memories when played with her loved ones under this tree. Though years may roll, O sweet companions, loved with love intense, for your sakes shall the tree be ever dear. She also tells, though years may roll away, O my sweet friends, you are loved with deep love, and for all because of you people, the tree is always dear to me. Blent with your images, it shall arise in memory, till the hard tears blind mine eyes. Blent with your images means it won't be erased. It shall arise in memory, till the hard tears blind my eyes. The poetess tells, it will be in her memory, till the hard tears blind her eyes. இந்த சவுக்கு மரத்தின் கம்பீர தோற்றத்திற்காக நான் அதை விரும்பலை. ஒரு காலத்தில் இந்த மரத்தோட கீழே தான் நாங்கள் விளையாடினோம். வருஷங்கள் உருண்டோடலாம். என் இனிமையான நண்பர்கள் ஆழமாக அன்பு செய்தவர்கள். அதனால் அவங்க நினைவாகத்தான் இந்த மரத்தை நான் விரும்புகிறேன். இந்த நினைவை அழிக்க முடியாது. சூடான கண்ணீர் என் கண் பார்வையை மறைக்கும் வரை இந்த நினைவு மறையாது. What is that dirge-like murmur that I hear? Dirge-like murmur. It signifies that the tree shares the sad moments of the poetess and mourns along with her. That is, when the sea wind passes through the needle-like leaves of clusters of these trees, they make a soft hum which is cloyingly beautiful. Here the poet sees the music as a dirge-like murmur, that is a lament. So she is questioning, what is the dirge-like murmur that she hears? Like the sea breaking on a shingle beach. Shingle means rock. She says, the murmur seems to be sea waves dashing against the rocks on the beach. It is the tree's lament, an eerie speech. Here, lament means sad. Eerie means murmur. Here, the tree is personified. So, it is personification. Students, underline this line and take down personification. That happily to the unknown land may reach. Happily means happen. Here the poetess says the tree's lament, that is the painful murmur, will be heard by none as it reaches an unknown land. டொரடட் ஒரு கேள்வி எழுப்புறாங்க. அதாவது, கடல் அலைகள் கடற்கரையில் உள்ள பாறைகளில் முட்டி மோதுவது போல இயற்கைக்கு மாறுபட்ட
அதுவும் பயப்படும்படியாக உள்ள ஒரு முணுமுணுப்பு நான் கேட்கிறேன், அது என்ன என்று. இதற்கு அவரே பதில் தருகிறார். அதாவது அந்த முணுமுணுப்பு அந்த மரத்தின் சங்கடமான புலம்பல் என்று. யூசி, கடற்காற்று இந்த சவுக்கு மரத்தோட ஊசி போன்ற இந்த இலை கூட்டத்தில் வீசும்போது மென்மையான ஒரு ஹம்மிங் சவுண்டு, தட் இஸ் ஒரு அழகான ரிங்கார ஓசை கேட்கும். அதையே டொர்டட் அற்புதமான வரிகளில் இந்த சவுக்கு மரத்தின் புலம்பல் என்கிறார். இந்த புலம்பலை யாரும் கேட்க போறதில்லை, ஏன்னா இது சென்றடையும் இடமோ தெரியாத ஒரு நிலம் என்கிறார். Students, in this stanza, underline the 8th and 9th line. What is the dirge-like murmur that I hear? Like the sea breaking on a shingle beach. Both are similes. Also in the second stanza, underline the line, a grey baboon sits statue-like alone. This is also a simile. Okay, shall we pass on to the fourth stanza? Unknown, yet well known to the eye of faith. I have heard that wail far, far away in distant lands by many a sheltered bay, when slumbered in his cave the water wraith and the waves gently kiss the classic shore of France or Italy beneath the moon, when earth lay tranced in a dreamless swoon, and every time the music rose before my inner vision rose a form sublime, thy form, O tree, as in my happy prime I saw thee in my own loved native clime. Unknown yet well known to the eye of faith. Underline this line and take down as personification. In the previous stanza, Tordet tells that the tree's lament is not heard by anyone, as it may have reached an unknown land. But here, she starts this para by telling a man who has an eye of faith can see the unknown as well known. தெரியாத ஒன்று பட் தெரிந்த ஒன்று உண்மையான கண்களுக்கு. I have heard the wail far, far away in distant lands by many a sheltered bay. Wail means pain. The tree's lament, that is, pain, could be heard far, far away in distant lands where many stayed in sheltered bays. The tree is in India, she is in Italy or France. So, she is unknown to how the tree appears now. But as she has an eye of faith, she could easily hear the lament of the tree in sheltered bays where she is now. இந்த மரத்தின் வேதனையான புலம்பலை அவளால் கேட்க முடியுது நீண்ட தூரத்திலும், அதாவது நிறைய பேர் தங்கியிருக்கும் வளைகுடாவிலும் கூட. When slumbered in his cave the water wraith and the waves gently kiss the classic shore of France or Italy beneath the moon. That is, when sleeping in his cave, that is the base's cave, the ghost in the water and sea waves pleasantly kiss the shore, that is, touch the shore of France and Italy, which are under the moon. அதாவது வளைகுடாவிலே அவனுடைய குகைகளில் உறங்கும்போது தண்ணீரில் உள்ள ஆவிகளும் கடல்களின் அலைகளும் மென்மையாக நிலவிற்கு கீழே இருக்கும் பிரான்ஸ் மற்றும் இட்டலி கடற்கரையை முத்தமிடுகிறது, தட் இஸ் தொட்டு செல்கிறது. Okay, shall we pass on to the next stanza? And this is the last stanza. Therefore, I fain would consecrate a lay unto thy honor, tree, beloved of those who now in blessed sleep for a repose. Dearer than life to me, alas, were they. In this stanza, the poetess immortalizes the tree. Therefore, I fain would consecrate a lay. Fain means eager. Consecrate a lay means make something holy. The poetess is eager to consecrate the tree, that is, she wants to make the tree holy. அந்த மரத்தை தான் புனிதமாக்க ஆர்வமாக இருப்பதாக poetess சொல்கிறாங்க. Unto thy honor tree, I want to honor you. அதற்கு மரியாதை செலுத்தவும் விரும்புகிறேன் என்கிறாங்க. Beloved of those who now in blessed sleep for a repose, dearer than life to me, alas, were they. Repose means rest. Tordet tells, all those who once played with her under the tree were now no more, and they are in heaven. The tree is closer than her life to her and also her loved ones. Poetess என்ன சொல்கிறாங்க, தன்னுடன் அந்த மரத்தடியில் விளையாடினவங்க இப்போ இல்லை, அவர்கள் ஆசீர்வதிக்கப்பட்ட ஆழ்ந்த தூக்கத்தில் இருக்கிறார்கள்.
Mayst thou be numbered when my days are done. Numbered means remembered. Tourette says the tree will be remembered even after her death. தன் மரணத்தின் பின்பும் இந்த மரம் ஞாபகப்படுத்தப்படும் என்கிறாங்க. With deathless trees like those of Borrowdale, under whose awful branches lingered pale. Underline the line with deathless trees like those of Borrowdale. This line is an allusion. The poetess says this tree will be remembered after her death also with the deathless trees in Borrowdale. Students, you know about Borrowdale? Actually, Borrowdale is a valley in Lake District and here it refers to the yew trees sanctified by William Wordsworth. Yew trees, Y-E-W. Sanctified means holy. Here, yew trees is a symbol of immortality. Yew trees have been traditionally planted beside churches. Tourette says this casuarina tree will continue to live among these yew trees in Borrowdale in pale shades. மரணமே இல்லாத மரங்களாக, அதாவது பரோடேல் பள்ளத்தாக்கில் உள்ள மரணமில்லா மரங்களின் மத்தியில் இம்மரமும் நினைவில் கொள்ளப்படும். இங்கு குறிப்பிடும் பரோடேல் மரங்கள் என்பது வேர்ட்ஸ்வர்த் கூட பரிசுத்தப்படுத்தப்பட்ட யூ மரங்கள் என்று சொல்லியிருக்கிறார். Fear, trembling hope and death the skeleton, and time the shadow, and though weak the verse, that would thy beauty fain, O fain rehearse, may love defend thee from oblivion's curse. Rehearse means repeat. Oblivion means state of forgetfulness. Here, fear, trembling, hope, and death are personified as human characters. The poet conveys that fear and trembling hope will make one die. It means that humans are mortal. Even her poem may become weak, but the tree will be immortal. Thus, immortalizing the tree, she blesses it, saying that love will defend it from the curse of forgetfulness. Thus, Tourette assures us that the poem written in memory of the casuarina tree will ever keep it alive in the memory of the world. பயம், படபடக்கும் நம்பிக்கை, மரணம், எலும்புக்கூடு மற்றும் நேரம் எல்லாம் நிழலாகி போனாலும், கவிதை பலமிழந்து போனாலும், மறதியின் சாபத்திலிருந்து அன்பு இந்த மரத்தை பாதுகாப்பதாக என்று டொரடட் இந்த போயத்தை அழகாக முடிச்சிருக்காங்க. ஓகே ஸ்டூடெண்ட்ஸ், வாட் டஸ் த casuarina tree symbolize? Actually, the tree symbolizes the ancient and venerable culture of India, while huge encircling creeper symbolizes the potentially dreadful influence of colonialism. Also, what is the theme of this poem? Tourette has brought out the theme of nature as something that shares feeling with humans, that lightens the burden on the heart. Okay, dear students, wishing you success to knock your door.